Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Padasenta man met ti mapan agtrabaho idiay siudad? Wen a, kayatko met ti mapan agtrabaho idiay. Ngem awan met kaduak a mapan. Kayatmo kadi ta mapanta? Ibagak pay ken ni Apong nga adda kaduak tapno palubosannak. Ibagam a tulongamto ida no addanto sueldom. Talaga a kastanto ti ibagak. Marigatan ngaminen nga agtrabaho iti bangkag ta lakaydan. Dakkel a tulong kadakuada no addanto trabahom. Malagipyo kadi ni Zenny a gayyemko, Apong? Apay kadi ni Zenny? Malagipko a ta saanak pay met nga agkabaw. Agkuyogkami kano a mapan idiay siudad. Agbirokkami iti trabahomi idiay. Imbag no saanka a maisagmak idiay siudad, apok. Sa pay napintaska. Sika ti kapintasan ditoy barangaytayo. Dakkelakon, Apong. Saanakon nga ubing a bassit. Saan laeng met nga ubing ti maisagmak, uray agtutubo wenno nataengan. Agtalektayo ken ni Apo Dios, Apong. Isu a palubosannakon. Dakkel a tulong kadata no agsueldoak. Saantayo a marigatan. Ania ti kuna ni apongmo? Umannugot kadi nga agpasiudadta? Idi damo, dina kayat. Ngem inlawlawagko kenkuana a dakkel a tulong kadakami no addanton trabahok. Maymayat met laeng no addan trabahom, ngem ti duakayo laeng nga agtrabaho idiay bangkag. Dayta ngarud ti imbagak kenkuana. Immannugot, ta nakapsut ngaminen nga agarado idiay bangkag. Kaanota ngarud nga agpasiudad? Inton bigaten a, padasenta ti agaplay iti kailuklukat a hotel idiay. Nakitak met diay in-postda a kasapulanda ti crew iti daydiay a kabarbaro a hotel. Wen, kunana iti post nga uray saan kano a college graduate. Basta kayatna la ketdi ti agtraining. Dayta ti mayat, ta saanta met ngarud a college graduate. Ita ta awanen ni Papam, masapul nga ituloymo amin a trabaho iti kompania. Sika ti mangimanehar iti negosiota. Baketakon, naimbag koma no awan sakitko. Wen, Mama. Saanko a baybay-an ti negosio. Nasayaat. Masapul a saan a mabankrupt. Nabayag a negosiomi ken ni Papam daydiay. Ikagumaak, Mama. Rumbeng laeng. Sika laeng ti anakmi, ket sika laeng ti talkek. Mapanak ngaruden, Mama. Adda pay meetingmi kadagiti staff ti kompania. Kumusta ti minasan? Awan pay met ti report ti open pit department. Addan reportda, sir. Inkabilko dita maysa a drawer. Adda metten report ti underground department. Ket ti motor pool department ngay? Iyegda kano inton madamdama, sir. I-checkda kano pay amin a makina ken luglugan a maar-aramat iti kompania. Masapul a saanko a paayen ni Mama. Ammom met ti ugali ni Mama. Demanding la unay. Relax, sir. Lumakayka a dagus no kasta. Ay, sapay baroak pay met ngarud. Wen ngarud, sir. Apay, awan kadi pay nasirpatmo, sir? Imbag ta naalata a dua ditoy hotel a nagaplayanta. Wen ngarud, uray para dalus ken para kupin kadagiti tualia, ules ken punda, okay laeng. Isuna laeng ta under training ta pay. Bassit pay ti sueldo, ngem inton malpas ti training, ngumatonto met laeng kano. Anusantan a, ta saanta met ngarud a nakaturpos iti kolehio. Nakitam kadin ti naglawa a restaurant dita baba? Nakitak. Kuna tay maysa a kaduata ditoy a pakaang-angayan kano ti meeting wenno function hall daydiay a restaurant. Babaknang la ketdi ti mapmapan iti daydiay a restaurant. La ketdi a. Naap-apan amin a tugaw ken lamisaan. Isu a talaga a babaknang ti mapmapan idiay. Good morning, sir. Adtoy ti report ti Motor Pool Department. Good morning. Ikabilmo pay dita lamisaanko. Ta adda pay meetingko idiay Class A Hotel. Saanyo kadi a masapul ti sekretaria iti meeting, sir? Addaak laeng ditoy. Pakisimpa laengen dagiti papeles iti lamisaanko. Diyo kadi kayat nga adda met kaduayo a mapan iti Class A Hotel, sir? Ladingitek, ngem mabiitkami laeng idiay. Adda pay sabali a papanak kalpasan ti meetingko idiay. Ala, mapanakon. Ay, sayang. Dinakto met inkuyog. Nagmayat ket koman ti makikuyog iti nagtaer a boss. Oh, apayen? Kasla agim-imagine ka. Tumangtangedka met dita bobeda ti opisina. Nakaisem ken agtantanamitimka. Saan met a. Kinitak laeng diay nagtaray nga alutiit. Ay, imbag pay ngarud diay alutiit, ta adda mangtaliaw a balasang. Dimo kuna nga awan nangtaliaw kenka a balasang? Uray adda mangtaliaw kaniak. Awanen dayta, ta adda met asawak. Ania koma ngay no adda mangtaliaw kenka? Taliaw laeng met. Koma a, no ibagada nga inayonmo ida nga asawaen. Ha? Sumrektan iti elevator, ta mapanta agdalus idiay basement. O sige, mabayag met ngamin no bumabata babaen iti agdan. Kakaisuna a saan a parit ti ag-elevator. Ne, simmardeng ti elevator iti umuna a floor. Adda umuneg. Amangan no agturong met idiay basement a papananta. Ha? Nagtaer a lalaki ti umuneg. Nakadisente ken nakakurbata pay sika. Ta ngiwatmo. Kababain no mangngegnaka. Uy, imisem a nakakita kenka. Saan a suplado. Umisemka met, a. Siak ni Jake. Ania kadi ti naganyo? Napipintas a saniata. Naks! Saniata kano? Manmanok a mangngegan dayta a balikas. Saniata? Saanmo kadi a kayat ti saniata? Misla ngaruden, no dayta ti kayatyo nga iyawagko kadakayo. Ay, naglukaten ti elevator. Ay, rummuarkami, ta agdaluskami pay iti CR ditoy basement, sir. Rummuarak metten a. Alangan nga agyanak ditoy uneg ti elevator. Nagtaer ti kagiddanta iti elevator, saan kadi? Uray nagtaer, ta saanta a pulos a maikari kenkuana. Madlaw a baknang ken di adal. Itsurana laengen. Ngem madlaw a nasingpet. Immisem pay idi nakitanaka. Masdaawak met ngarud. Medyo immisemak met. Ngem mababainak itay. Uy, love at first sight sa met daytan. Uy, ibagam ti agpayso, tapno saanko nga arapaapen nga agpaaremakto. Sika a talaga. Kalokuan ti ammom. Oh, saan a kalokuan. Pudno laeng ti ibagbagak. Ammom met kaniakon. Saanak nga ipokrita. Saan kadi a nasayaat ti resulta ti meetingyo, sir? Kasla nakaun-uneg met ti pampanunotenyo. Kua. Adda la nakitak a napintas a balasang idiay nakaangayan ti meeting. Maysa kadi met nga owner iti korporasion, sir? Ha? Saan. Diak ammo. No kunayo a nakimiting, sigurado a nangato met ti saadna iti pagtrabtrabahuanna, sir. Saan a nakimiting. Adda idiay hotel a nakaangayan ti meeting. Staff kadi ti hotel, sir? Ha? Ni, diak ammo a. Basta, napintas a babai. Simple ken naemma. Uray awan make-up-na, adda atiwenna a naka-make-up a babai. Uy, talaga ngarud a napintas no kasta, sir. Ngem nay, sabalin sa dayta na. Ha? Nangngegko ti saritaanyo ken ni sir. Ania ngata ti nagan ti babai a dinakamatna? Dayta ti saanko nga ammo. Damagem kenkuana. Ngem, apay a kasla masuronka? Saan met. Ania ngata ti trabaho ti nasao a babai? Saanko manen a masungbatan dayta a saludsodmo. Amangan no pati ni sir ket dina pay ammo. Apay a nadakamat ni sir daydiay a babai? Panagkunak ket nakayawan ni sir kenkuana. Sigud ket saan a kasdiay ti kinaseryosona no maipapan iti babai. Saan a mabalin nga ibaw-ingna iti sabali a babai ti atensionna. Addaak la ngaruden ditoy. Apay a dinak makita? Apay a maikulkulengka ditoy boarding house-ta? Ha? Ne, saan met a. Apay koma a maikulkulengak a kunam? Diay sa met lalaki iti elevator ti pampanunotem. Ania kadi itayen ti imbagana a naganna? Saan met a. Jake kano ti naganna. Uy, kunakon ket, isu ti pampanunotem. Ngem, sabagay, uray siak ket pasaray malagipko ti panagisemna. Nagtaer sika. Adda kano VIP meeting-da idiay nga aldaw. Isu nga imbagada a mapanta agdalus idiay CR ti basement. Aggatgatangka kadi ti chikaw, Basang? Adda bunga diay chikaw idiay arubayan ti balay, ngem diak makapuros. Amin a klase ti prutas ket gatangek, Ama Lakay. Mapankonto met ilako idiay siudad. No adda koma umay mangpuros, ipapurosmo ta gatangem. Awan met ngamin ni Lilibet a parapuros. Nalaing nga umuli daydiay. Naruam ngamin nga umuli, manipud ubbingda. Isu ti parauliyo idi. Wen ngarud, awan ngamin lisianna a trabaho. Nagaget nga ubing. Ala, ta umaykaminto idiay, Ama Lakay. Addanto kaduak a parauli. Imbag ta nairana a nakitaka ditoy ruar ti pagtrabtrabahuam, balasangko. Saanakon nga umuneg pay nga agdamag. Ania kadi ti gagarayo, Nana? Kiniddaw ngamin ni apongmo nga itedko kano daytoy chiko kenka. Inlakona ngamin kaniak ti bungana. Panawen gayam ti chiko ita. Nasam-it daytoy a chiko idiay arubayanmi, Nana. Wen, balasangko. Ta siak met ngarud ti nanggatang iti bunga ti chiko ni apongmo. Sige, alaemon ta mapanak metten. Agyamanak unay iti panangidanonyo iti bunga ti chiko, Nana. Awan aniamanna, balasangko. Kagapgapem laeng idiay opisina ngem rummuarka manen. Adda appointment-ko ita, Mama. Agkitakami iti maysa a hotel. Amangan no idiayakton hotel a maturog iti rabii. Iyunay-unayko kenka a saan pay a mabalin a makisinnarakka iti babai. Makaisturbo iti biagmo dayta. Ay na, Mama. Saanak metten nga ubing. Uray pay, amangan no makatumpongka iti babai a mang-bankrupt iti negosio. Nangruna no rupat kuarta daydiay a babai. Saan a babai ti kasinnarakko, Mama. Maysa a negosiante. Nasayaat met no kasta. Ngem, masapul a tungpalem amin a pagayatak, Jake. Iti daytoy nga edadko, kayat pay laeng ni Mama a tenglen ti desisionko. Ti laeng kayatna ti masursurot. Addaanka metten iti husto nga edad, sir. Ay, awan pulos ti bukodko a pangngeddeng. Ibagana nga ikkatenna amin a karbengak iti negosio. Amin a credit card-ko, ipa-freeze-na. Awan pulos mabati kaniak. Ay, dayta ti narigat, sir. Agmaymaysaka met nga anak. Apay ngay nga istriktuannaka ketdin? Diak man ammo. Kaslaak robot a ti kayatda laeng ti matungtungpal. Miss, mabalinta kadi ti agsarita? Ha? Saan pay a nalpas ti duty, sir. Agunget ti boss ko. Ha? Mabalin kadi met dayta? Nabayagkamin a parokiano daytoy a hotel. Kanayonmi nga aramaten ti function hall. Dinak mabalin a paayen ti boss mo iti kiddawko. Kiddawmo? Ania kadi ti gagaram kaniak? Dinak koma singaen, sir. Nababaak unay tapno ikkam iti orasmo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigrigat ti adda panagbiag da Lilibet. Isu a simrek a crew iti maysa a hotel ken restaurant idiay siudad a kaduana ti gayyemna a ni Zenny. Iti sabali a bangir, baknang da Jake, ngem matapobre ken naturay la unay ti inana. Idi nakita ni Jake ni Lilibet iti hotel a pagpapaayan ni Lilibet, adda naisangsangayan a narikna ni Jake. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nabayagkamin a parokiano daytoy a hotel. Kanayonmi nga aramaten ti function hall. Dinak mabalin a paayen ti boss mo iti kiddawko. Kiddawmo? Ania kadi ti gagaram kaniak? Dinak koma singaen, sir. Nababaak unay tapno ikkam iti orasmo. Kayatka laeng met a makasarita. No kayatmo, agtrabahoka iti imanmaneharko a kompania. Ha? Ngem, addan trabahok, sir. Ania kadi ti nalpasmo? Ta ibirokanka iti nangatngato a trabahom iti kompaniami. Kompaniayo, sir? Saanak a maikari iti kompaniayo, ta awan ti nalpasko. Marigrigatkami la ngamin. No awan nalpasmo, apay ngarud nga adda met trabahom ditoy hotel? Nasayaatda ditoy. Ta uray awan nalpasko, pinagtrainingdak nga immuna, sir. Sige, ta adda pay papanak, sir. Nag-check-in met ditoy diay nataer nga agnagan iti Jake. Imbagana nga ipakadanak ken ni boss. Ta agsaritakami kano. Ngem, saanak nga immannugot. Loka, agpraktikalka met a, Lilibet. Lisiam ketdin ti nasayaat koma a gasatmo. Saan met ngarud a sigurado no seriosoennak. Amangan no lokuennak laeng. Kasta ngata? Ngem no adda panagayatmo kenkuana, nakisaritaka laeng koma. Nabainanak idi dinamagna no ania ti nalpasko. Ta ibirokannak kano iti trabaho iti kompaniada. Nabainan? Apay, linaisnaka kadi? Wenno adda iti tonona ti manglais kenka? Saan met ketdi. Adda la ngamin amakko. Good morning, miss. Ag-check out-akon iti hotel. Ngem diak pay ammo ti naganmo. Mabalin kadi a maammuan ti naganmo? Lilibet ti naganko, sir. Apay kadi a kayatmo a maammuan? Asinoak koma a pagtaktakam iti orasmo? Uray asinoka man, napategka kaniak. Saan a gapu iti adal, kuarta, wenno kasasaad iti biag. Ha? Pudno kadi dayta ibagbagam, sir? Saanak nga agul-ulbod, Lilibet. Pudno ti ibagbagak. Mabalin kadi nga ipakadakayo iti gayyemmo? Ta intayo biit agpasiar. Kayatyo a sawen, kaduata ni Zenny, sir? Wen a. Masiguradok a saanka nga umannugot no duata laeng. Ibagak pay ken ni Zenny no kayatna, sir. O sige. Agpanunotkayo a dua, ta agsubliak inton malem. Adda pay aramidak idiay opisina, ken kasaok pay ti bossyo. Ania ti kunam? Isurotnak iti panagpasiaryo ken ni Sir Jake? Isu ti nangibaga nga awisenka. Ngamin, diak koma kayat ti agpasiar a kaduak ni Sir Jake. Ania koma ti dakesna, ket pasiar laeng met. Wen, kunam ketdin a ta mayatkan. Addaak met a chaperone. No adda madi nga aramidenna kenka, mabalinko a pang-uren. Igarawmo latta ti style-mo idiay away, Zenny. Layatam iti pang-ur ti mangloko kenka. Ay, saan nga agbalin kaniak ti loko a tao? No manglokoda, pang-ur ti katukadna. Isu a ginuyogoynak a nagadalta idi iti arnis, idi adda nangisuro idiay lugartayo. Adda papanak ita a malem, ket sika ti agbati ditoy opisina. Uy, ita man pay, sir, ha? Sabalin sa ti bainlabak kunada. Sika met, ta ngiwatmo. Awan met ni mamam ditoy a makangngeg koma. Makaammokan a. Sikan ti mabati ditoy opisina. Sige, sir. Good luck. Sapay koma ta naragsakkayo ti dayta a kunam a Lilibet. Sapay koma. Amangan no madi diay kaduana ti makipasiar. Ket sigurado, dina met kayat nga agpasiar. Ta masapulna pay gayam ti chaperone. Asino ni Lilibet? Ken apay nga imbagam a masapulna ti chaperone? Adda balasang a nam-ammo ni Sir Jake, agnagan iti Lilibet. Inawisna nga agpasiarda, ngem masapulna kano ti chaperone. Lilibet? Asino daydiay a babai? Ania ti trabahona? Awan pay imbaga ni Sir no ania ti trabahona. Ti dakes no maammoan ni Madam. Sigurado a kontraenna manen. Maammoanna koma tapno paritanna a makisinnarak iti daydiay a Lilibet. Oh, adda kadi ibagbagam? Ah? Ay, kua, awan. Adda la nalagipko. Nakitam kadi ti apokok, Basang? Wen, Ama. Nairana a nakitak idiay ruar ti hotel nga imbagayo a pagtrabtrabahuanna. Imbag man ta nakitam ngarud. Maragsakan met, Ama. Agyamyaman, ken agan-annadkayo kano a kanayon. Saankayo unay kano nga agbambannog. Kasta a kanayon ti ibagbaga diay apok. Agpayso met ngamin, Ama. Amangan no malabesyo ti agbannog ket makapadakes kadakayo. Saan met, Basang. Ad-adda nga agsakitak a no maiken ti bagbagik no saanak nga aggungunay. Basta saanyo a labsen ti agtrabaho, Ama. Asino kadi daytoy? Ania ti masapulmo? Adda la ipadamagko, madam. Importante unay daytoy. Masapul a maammoanyo. Ibagam no ania dayta ta diak kayat ti mataktak. Awan ita ni Sir Jake ditoy opisina. Inawis ngamin daydiay a Lilibet. Asino dayta a Lilibet? Ken napananda? Lilibet laeng met ti nangngegko a naganna. Ken diak ammo ti kinataona, madam. Asinoka? Empleadoka kadi iti kompania? Wen, madam. Kayatko laeng nga idanon kadakayo ti mapaspasamak ken ni Sir Jake. Nangngegko ti panangawis ti maysa a babai kenkuana, madam. Naimbag ta imbagam, sika nga empleado. Sige, bye. Nalipatam sa metten nga adda tangtangdanak a detektiveko, Jake. Saanko a nalipatan, Mama. Apay kadi ti detektivyo, Mama? Ammok a pimmanawka iti opisina, ket nakisinnarakka iti agnagan iti Lilibeth. Mama, awan ti dakes nga inaramidmi kadagiti babbai a kakaduak, Mama. Adda la nagsasaritaanmi. Saanko a damdamagen no ania ti inaramidyo. Ngem diak kayat ti ipapanawmo idiay opisina. Napirmaak dagiti rumbeng a pirmaak, Mama. Nabiitak laeng met. Saan kadi nga imbagakon kenka a maiparit pay ti babai iti biagmo ta madadael ti negosio? Ha, kayatmo sa met nga i-freeze ko amin a kuarta iti credit card mo, Jake? Sir, apay a kasta unay ti lidaymo? Naammoan ni Mama a pimmanawak idi kalman, ken adda babai a kakaduak. Ania? Agurayka man? Kakadua kunam met, sir. Saan kadi a maysa a babai laeng ti kaduam? Dina kayat no maymaysana. Isu nga inawisna ti gayyemna. Sigurista met ngarud dayta a babai, sir. Ita laeng a nakariknaak iti kastoy iti maysa a balasang. Kunam met a pasipsiputan ni Madam. Kasanon ngay? Dayta ngarud ti parikutko. Kasanon no awan pulos kuarta ken trabahok? No kasta met laeng, ita pay laeng agidulinkan iti kuartam iti bukodmo a bank account, sir. Mama, kiddawek koma a sueldoannak kas maysa nga empleado. Ania ti kayatmo a sawen? Saan kadi a kukuata ti negosio? Tapno adda met makuna a kabukbukodak, Mama. Tapno mapadasak met no kasano ti biag ti ordinario nga empleado. Ay, sige, tapno dimo met kuna. Ibagak ngarud iti accountant nga inayonnaka iti payroll dagiti empleado. Agyamanak la unay, Mama. Adda metten makuna a bukodko a savings. Inton agsueldo dagiti empleado, agsueldoka metten. Wen, Mama. Nasayaat met. Tapno dina kanayon nga ibaga nga i-freeze-na ti credit card ko. Uray dinak ikkan iti kuarta. No la ketdi adda bukodko a bank account. Adda kadi itantanamitimmo? Ha? Ay, awan, Mama. Agyamanak, ta pinatganyo ti kiddawko. Nadamagko a nainayon ti naganmo kadagiti nai-payroll, sir. Kiniddawko ken ni Mama tapno adda ikabilko iti bukodko a bank account. Dina mabalin nga ibabawi, ta bukodko met a sueldo. Pudno dayta, sir. No mabalin pay ketdi a ket mangibangonka iti bukodmo a negosio. Talaga nga aramidek dayta. No makaurnongak iti pagpuonak, talaga a mangibangonak. Mayat dayta, sir. Uray ibaga ni Madam nga i-freeze-na ti kuartayo, awan pagdanagam. Ta adda ket ngarud bukodmo a kuarta ken negosio. Mapanka kadi manen idiay siudad, Basang? No makitam man ti apokok ket pakumustaam. Wen, Ama. Igagarak ti magna iti asideg ti trabahona, bareng mairana a rummuar. Idanonko ti pakumustayo. Agyamanak, Basang. Di met umay agbakasionen. Madanonto dayta, Ama. Nabiitda pay met ngamin a nagtrabaho. Maikaawaak ngamin iti kaawan ti apokok. Talaga a kasta, Ama. Maruamkayonto met laeng. Wen met ketdi a. Sika laengen ti paraidanon iti kayatko nga ibaga kenkuana, balasangko. Imbag ta nagkitata ditoy ruar ti trabahom, Lilibet. Mailiw ni apongmo kenka. Kumustaka kano? Nasayaatak met latta ditoy, Nana. Mabalin kadi nga ipaw-itko ti ginatangko a groceries? Ta pakidanonyo ken ni Apong Ponso, Nana? Wen a, balasangko. Ay, kaasi met ni apongmo, ta agmaymaysa idiay balayyo. Kapilitan ngamin a pinanawak gapu iti trabaho, Nana. Ad-adda nga agrigatkami no saanak nga agtrabaho. Maawatanka, balasangko. Maragsakan la ketdi ni apongmo no idanonko dagiti ipaw-itmo. Adda pay tinapay dita nga ikapena, nana. Ala, bay-am balasangko, ta idanonko kenkuana. Kanayonkayo metten a rummuar ken ni Sir Jake. Sinungbatam kadin? Zenny, saanak ngata nga agbiddut a makirelasion kenkuana? Sinurotmo laeng met ipitpitik dayta pusom. Nagasatka man, ta nataer ken baknang ti natumpongam. Uray no marigrigat ni Jake, ayatek latta. Awan makalapped iti panagayatko kenkuana. Naks! Talaga a kasta ti sao ti na-in love. Kaanoak ngata met a makasarak iti kas ken ni Sir Jake? Zenny, iti aniaman nga oras, dumteng ti kunada a pana ni Cupido dita pusom. Agurayka laeng. Sapay koma ta kas ken ni Sir Jake. Ngem no saan a kas kenkuana, uray saanen. Nalabes met daytan. Saan met a mabalin a magudua ni Jake. Agmaymaysa laeng ni Jake. Saanka koma nga agsangit. Pagbabawiam kadi ti napasamak kadata? Dinak kadi ay-ayaten? Ay-ayatenka. Ngem kasano no agbunga ti inaramidta? Agbunga, kunam? Sungbatak no aniaman ti bunga daytoy nga inaramidta. Agliday la ketdi ni Apong Ponso no maammoanna daytoy a napasamak. Imbagam nga ipawpaw-itam ni apongmo iti kuarta. Ikkanka iti ipaw-itmo kenkuana. Kas sagutko met la kenkuana. Saanmo a pagrebbengan nga ikkan ni apongko. Paayem kadi ti sagut nga itedko ken ni apongmo? Ngem kasanon no maammoanna ti inaramidta? Masiguradok nga agliday. Ania ti aramidek? Mariribukanak. Dagiti dadakkelmo, umannugotda kadi met? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, binilin ni Madam Pasita ni Jake a saan a makisinnarak iti babai. Ngem iti agangay, sinungbatan ni Lilibet ni Jake ket nailaw-an dagitoy. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saanmo a pagrebbengan nga ikkan ni apongko. Paayem kadi ti sagut nga itedko ken ni apongmo? Ngem kasano no maammoanna ti inaramidta? Masiguradok nga agliday. Ania ti aramidek? Mariribukanak. Ket dagiti dadakkelmo, umannugotda kadi met? Dayta ti parikut. Iparit ni Mama a makirelasionak pay. Kasanoak ngarud ita? Kasano no agbunga ti inaramidta? Saanka nga agsangit, kunak manen. Masairak no makitaka nga agsangsangit. Kasano ngarud itan? Ania ti aramidenta? Tapno saan pay a maammuan ni Mama ti amin, ilimedta pay laeng. Ania? Ngem saanka metten nga ubing tapno paritanna. Kanayonka metten a maladaw nga agawid ditoy mansion. Adda kadi rumbeng a maammuak, Jake? Ania ti kayatmo a maammuan, Mama? Nag-overtime-ak ngamin, Mama. Adu ti papeles a masapul a kitaek sakbay nga agawidak. Adda pay ketdi panawen. Diakon makaawid. Maturogak laengen iti hotel a pakaangayan ti meetingko iti asinoman a kliente. Siguradom laeng a pudno ti ibagbagam. Pagbabawyam no agaramidka iti diak kayat. Awan ti ar-aramidek a madi, Mama. Ikagumaak met a parang-ayen ti negosio. A kas makitayo met, ngimmato ti kita ti kompania. Nasayaat no kasta. Masapul nga agtultuloy ti idudur-as ti negosio. Ket saan koma a sika ti gapuananna tapno mabankrupt. Wen, Mama. Kuarta laeng ti napateg kadakuada. Kasanon ti relasionmi ken ni Lilibet? Ay-ayatek unay ni Lilibet. Uy, sabalin sa metten ti mapaspasamak, sir. Ne, ania ti kayatmo a sawen? Uray awan meetingmo, kanayonka nga ag-check-in iti hotel. Ta ngiwatmo. Amangan no adda traidor ditoy. Ammom metten ti lislisiak. Ngem, addaanka metten iti husto nga edad, sir. Adda met karbengam. Awan a pulos ti karbengak. Ti kayat ni Mama, ket adu a kuarta ti sumrek iti accountna. Maladingitanak para kenka, sir. Kaslaka balud iti bukodyo a pagtaengan. Ikagumaak a wayaway-an ti bagik iti pagtaenganmi. Ket ni Lilibet ti rumbeng a kaduak iti bangonek a pagtaengan. Nangngegko ti saritaanyo ken ni Sir Jake. Agtultuloy kadi ti panagsinsinnarakda iti agnagan iti Lilibet? Nalabit. Adda met karbengan ni Sir nga agragsak. Sadino ngata ti pagsinsinnarakanda? Diak ammo, a. Ngem, iti hotel sa kano nga agtrabtrabaho ti agnagan iti Lilibet. Hotel ti pagtrabtrabahuan ti agnagan iti Lilibet? Ania a hotel? Ti kabarbaro kano a hotel ditoy siudad. Mapanakto man iti nasao a hotel, ta agdamagak iti maipapan iti daydiay a Lilibet. Apayen? Agtantanamitimka metten, Debbie. Adda impaw-it manen ti apom, Ama. Nakasobre. No diak agkamali, kuarta. Nagpuskol metten no kuarta dayta. Saan siguro a kuarta amin dayta, Basang. Kunana ngamin nga insagut kano ti gayyemna kenka, Ama. Asino dayta a gayyemna ta sagutannak pay iti kuarta? Dayta ti saanko nga ammo, Ama. Damagenyonto kenkuana no agbakasion ditoy lugartayo. Kaano ngata met nga agbakasion? Awan kadi ti nadakdakamatna? Ay, awan met, Ama. Ag-check-in kayo kadi ditoy hotel, ma'am? Adda man damagak? Adda kadi empleado ditoy nga agnagan iti Lilibet? Ha? Apay a damdamagem ti gayyemko? Kayatmo ngarud a sawen adda agnagan iti Lilibet ditoy? Apay kadi a damdamagem ti kaduak a crew ditoy hotel, ma'am? Addan sa met kunkuneng daytoy a babai. Dina pay la sungbatan ti saludsodko. Panawak man laengen, agdamagak iti sabali. Na, pimmanaw. Ay, apay ngata a damdamagenna ni Lilibet? Adda man babai itay nga agdamdamag no adda kano agnagan iti Lilibet ken no ania ti trabahona. Ha? Asino? Ken apay? Dinamagko ngarud no apay, ket madlaw a masuron, pinanawannak ketdin. Suplada a babai. Apay ngata nga agdamdamag iti maipapan kaniak? Idi saanko a sungbatan, kad-adda a dimmakkel ti dadakkel a matana. Pinanawannak a dumayamudom. Apay ngata? Adda kadin nakakitkitaam kenkuana? Itay laeng met a nakitak. Iladawanmo man ti itsurana? Adu ti dadakkel a kamurona, dadakkel ti matana, ken ababa ti buokna. Jake, imbag ta nakaumayka ditoy dagusmi ken ni Zenny. Oh. Apay a kasla aburidoka? Adda kadi parikutmo? Adda napan idiay hotel. Nagdamag kano maipapan kaniak. Ken no ania kano ti trabahok. Ania? Masapul nga agannatka. Amangan no tay detective ni Mama daydiay. Detective? Saanak met a managdakdakes tapno patiktikannak wenno pasurotnak iti detective. Ania kadi ti itsura ti immay nagdamag a kunam? Kuna ni Zenny a dadakkel ti kamurona ken dadakkel ti matana. Ababa kano ti buokna. Babai kadi wenno lalaki? Babai. Adda kadi pagdaksan ti umay ti babai a nagdamag iti maipapan ken ni Lilibeth? Saanko a masigurado. Ngem masapul nga agannad ni Lilibeth. Ania koma ti annadanna, sen? Adda kadi managdakdakes a rumbeng a lisianna? Imbag diay sigurado. Ay, diak maawatan ti mapaspasamak, sir. Awan met ti madi nga ar-aramiden ni Lilibeth. Atapko laeng met ketdi. Saanak pay a sigurado. Ania dayta nga atapyo, sir? Saanak a mabalin nga agibaga no saanak pay a sigurado. Pangaasim, dumngegka koma iti ibagak. Ania kadi ti ibagam? Seriosoka met. Pangaasim, ta no mabalin, ket idulinmo ti itedko kenka a kuarta. Apay kadi ti kuarta, Jake? Apay nga ipaiggemmo kaniak? Saanak a sigurado. Ngem no adda umay mangipangta kenka ditoy, maymayat nga aramatem ti kuarta, ket inka pay bassit aglemmeng. Ha? Ania ti basolko? Apay nga aglemmengak? Awan basolmo. Ngem amangan no iremedioda ti panaginnadayota. Awan makalapped iti ayan-ayatta. Saan kadi, Jake? Ngem no isu ti makagapu tapno dangrandaka, agkitatanto iti masakbayan. Saan pay nga ita. Sapay agdadagsenak, Jake. Masiguradok a nagbunga ti inaramidta. Agan-annadka. Saanka a sumurot iti asinoman a mangawis kenka. No mabalin, bantayanka koma. Ngem kasanon ti kompania? Ad-adda maisagmakka gapu kaniak. Adda kano napan idiay hotel a pagtrabtrabahuan ni Lilibet. Nagdamdamag maipapan kenkuana. Asino? Ken apay? Ania ti masapulda ken ni Lilibet? Ti pagsiddaawak, babai kano. Dadakkel ti kamurona, ken dadakkel dagiti matana. Ababa ti buokna. Dimo kuna ni Davy? Kasta ni Davy no iladawan babaen ti itsurana. Ngem, apay ngata nga inaramidna dayta? Masdaawak ngarud. Tinulagan ngata ni Mama? Isu met la gayam a tumanamitem idi agdamdamag maipapan iti agnagan iti Lilibet. Kasla adda suronna ken ni Lilibet. Adda la ketdi koneksion ni Davy ken ni Mama. Ania ita ti aramidem? Papanamon, ken sayang ti trabahom. Sapay masiguradok nga agdadagsenak. Ania? Agdadagsenkan? Dikanto met ngamin nagan-annad. Saanko a pagbabawyan ti panagayatko ken ni Jake. Ngem, kinunana a delikadoak kano ditoy. Apay ngata? Adda ngata makaitured a mangdangran kenka? Ket awan met ti inaramidmo a madi? Panagkunak, ti pannakirelasionko kenkuana ti makagapu. Kasta ngata? Pakabasulam kadi no agayatka ken ni Jake? Saan a nainkalintegan dayta? Wen, Zenny. Awanto ti makalapped iti panagayatko ken ni Jake. Kasta ngata met ni Jake kenka? Masiguradok dayta. Kasta ti mariknak kenkuana. Hello, madam. Hello. Sino daytoy? Ti empleado ni Sir Jake. Adda manen ipadamagko kadakayo, madam. Ammokon no sadino ti ayan ti babai nga agnagan iti Lilibet a manggargari ken ni Sir Jake. Ayan dayta babai. Pagbabawyanna ti panangsulisogna iti anakko. Rupat kuarta dayta babai. Ania kadi ti aramidenyo, madam? Apay a damagem? Ania koma ti bibiangmo, sika nga empleado? Damagem ketdin no ania ti aramidek. Bye! Binabaannak manen iti telepono ti laad a baket. Di pay nagyaman met. Sinalbag! Hello. Kayatko a duktalem amin ti maipapan iti babai nga agnagan iti Lilibeth. Empleado kano iti kabarbaro a hotel ditoy siudad. Wen, kayatko a duktalem ti family background-na. Ita met laeng. Kayatko a maammuan iti kasapaan a gundaway. Naawatam? Sige, i-transfer-konto laengen iti account-mo ti umuna a bayad. Bye. Madama ti dalusko itay, idi napan ti maysa a lalaki a nagdamag ken ni boss. Kasla am-ammo met ni boss. Ania ti nangngegmo a dinamagna? Kasla ti naganmo ti nangngegko. Saanak a sigurado. Ngem kasla biodata ni Lilibeth, kasla kunana. Apay kano ti biodatak? Masdaawak ngarud. Pimmanawak a dagus a diak nagpadlaw. Madin sa met daytoyen a. No maalak ti sueldok iti daytoy katapusan, pumanawakon ditoy. Papanamon? Ay, narigat ti agbirok iti trabaho. Agawidka kadi? Asino dagiti dua a lallaki a napan idiay balayyo, Ama? Saanko a dinamag ti naganda. Dinamagda laeng ti nagan dagiti nagannak ni Lilibet. Imbagak nga ulilan, ket siak laeng nga apongna ti kadkaduana. Asino ngata dagidiay, ta damagenda ti nagannak ni Lilibet? Diak man ammo. Dinamagko, ngem kunada met a kayatda kano laeng a maammuan. Adda kadi dadduma a dinamagda, Ama? Daydiay laeng met. Ken dinamagda gayam no adda kabsat ni Lilibet. Imbagak a nga awan. Karkarnaman dayta. Ania ti masapul dagidiay a lallaki? Ta apay a kayatda a maammuan dagita? Hello? Ania ti resulta ti inaramidyo? Ania? Ulila daydiay a Lilibet ket awan kabsatna. Ponso ti nagan ti apongna? Ania? Isu met la gayam a kayatna a banniitan ti anakko. Awanan bain, nagpuskol ti rupana a manggargari iti anakko. Makitam kadi ti baket a sumungad? Kasla makapungtot. Good morning, ma'am. Ania kadi ti maipaaymi kadakayo? Sikan sa met ti agnagan iti Lilibet. Kasta ngamin ti rupa ti ladawam iti biodata. Apay kadi, madam? Ania ti masapulyo? Siak ni Pasita Montes, ti ina ti ginargarim a lalaki. Ha! Kunam siguro nga agballigika a mangbanniit iti anakko? Awananka iti bain, mamirmiraotka a talaga! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadlaw ni Madam Pasita ti masansan a pannakaladaw ni Jake nga agawid. Nagrason met ni Jake. Nadlaw met ni Edwin, ngem maawatanna ni Jake. Idi nangngeg manen ni Debbie ti nagsaritaan da Jake ken Edwin, indanonna manen ken ni Madam Pasita. Impamuspusan ngarud ni Madam Pasita tapno maammoanna ti kasasaad ti pamilia ni Lilibet. Ket idi naammoanna ti kasasaad ni Lilibet, napan daytoy iti hotel a pagpapaayan ni Lilibet. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay kadi, madam? Ania ti masapulyo? Siak ni Pasita Montes, ti ina ti ginargarim a lalaki. Ha! Kunam siguro nga agballigika a mangbanniit iti anakko? Awananka iti bain, mamirmiraotka talaga. Madam, saanko a ginargari ni Jake. Diak kayat a mangngeg ti kinaulbodmo, sika a mamirmiraot. Kayatko nga ita met laeng, pumanawka ditoy a siudad. Ngem, madam, ditoy ti ayan ti trabaho. Awan bibiangko no ayan ti trabahom. Pumanawka no dimo kayat nga adda mapasamak kenka ken ti apongmo nga agnagan iti Ponso. Saanyo koma met nga iraman ni apongko. Ta kaasi, madam. Sika ti mangngaasi iti apongmo a padam a mamirmiraot. Pumanawka, ket saan a maan-ano. Ken saanmo nga awagan wenno i-text ni Jake, ta naka-sync ti cellphone-na iti cellphone dagiti detectives. Sige, madam. Pumanawak. Ngem saanyo a dangran ni apongko. Agawidka kadi idiay lugartayo? Wen, Zenny. Dimo kadi kayat ti sumurot kaniak? Mapanak idiay kabisera. Adda siguro masarakak idiay a trabaho. Ditoyak koman, ngem kaasika met. Sa pay agdadagsenka. Aramatek laengen ti inted kaniak ni Jake a kuarta. Pangrugiak iti bassit a negosio. Isaganaak ti masakbayanto ti anakko. Ania a klase ti negosio ti napanunotmo? Mapanak idiay kabisera. No ania ti makitak a mayat idiay, isun ti padasek. Uray bassit laeng a pagkuartaan. Sumurotak kenka. Bareng adda nasayaat a gasat iti papananta. Malidayanak unay. Kaanokami kadi a maaddaan ken ni Jake iti wayawaya? Good morning, sir. Apay a napanka iti hotel a nagdamdamag maipapan ken ni Lilibet? Ha? Ni, ania kadi ti sasawenyo, sir? Saanak met a napnapan idiay hotel. Saanka nga agpakpakita kaniak. Saankon a maawagan ni Lilibet gapu kenka. Agpayso ti imbagak, sir. Awan pakainaigak iti kunkunayo. Ulbod! Adda makapaneknek nga immawagka ken ni Mama. Napanka pay idiay hotel. Kua, sir. Saan a siak. Pumanawkan iti sangok. Dika kayat a makita. Inkan iti trabahom! Apay a kasta ti rupam a masabatko? Kaslaka nakaangot iti nakabangbangsit wenno nakapangan iti nagalsem. Ania a nabangsit kas kada naalsem a sasawem? Aglisika ta magnaak! Naglawa ti dalan a pagnaan. Saanak met a makasali. Dinak man kasasao. Ania kadi ti napasamak kenka ta agpupudotka? Dinak kasasao, kunak! Diak kayat ti makangngeg iti aniaman a sao! Nay, aniat mapaspasamak kenka itan? Ha? Mapanak man laengen iti lamisaanko? Che! Ania ngata ti naknakanna ta agpupudot? Mayat daytoy nasarakanta a pagkasiraanta ditoy kabisera. Asideg ti pagadalan ti elementaria ken high school. Wen, Zenny, mayat ti agluto iti pang-recess dagiti ubbing. Adda nga agpayso space dita arubayan ti balay a pagkasiraanta. Mayat daytoyen a negosiota ditoy. Nangruna no madlawen ti tianko. Sumagmamano laengen a bulan ket madlawen ti tianmo. Wen ngarud, Zenny. Sayang ta dina makita ti amana. Iti daytoy nga ayan ken trabahota, agkitakayo pay ngata ken ni Jake? Diak ammo. Ti masakbayanto ti makaibaga no agkitakami pay wenno saanen. Aniat kunam, sir? Awanen ni Lilibet iti pagtrabtrabahuanna ken iti dagusda? Wen ngarud, ammok lattan a napan binallagen ni Mama. Oh, sadino ngatan ti pakakitaak kenkuana? Ikararagmo nga agkitakayo pay ti masakbayan, sir. Nalidayak ita, ta awanen ti babai a puon ti ragsakko. Maladingitanak unay para kenka, sir. Narigat dayta a sasaadem. Kaykayatko pay a naipasngayak iti marigrigat a pamilia. Basta adda wayawayak. Ay, narigat ti agbiag a marigrigat, sir. Ngem saan a kasla robot a no ania laeng ti kayat ti akinkukua, ket isu ti masurot. Ti cellphone ni Jake. Ala, ket saankon nga isubli. Iti kasta, sukatannan, ket maikkat dagiti mabalin a pangkontakan iti daydiay a mamirmiraot. Alaek, ket pumanawakon. Inkabilko laeng ti cellphone-ko itay ditoy. Ngem apay nga awanen? Ni Mama laeng ti adda itay ditoy. Mama, nakitayo kadi ti cellphone-ko iti lamisaan? Ne, awan met ti nakitak. Gumatangkan a iti sabali. Ngem kasanon dagiti naka-phonebook a contacts-ko? Saan a parikut dayta. Mangibaonka iti mensahero a mangala iti contact number dagiti kliente. Adda kadi manen parikut, sir? Langam ti mariribukan, a. Oh, ni Mama la ketdi ti nangala iti cellphone-ko. Amkenna nga amangan no adda kontakko ken ni Lilibet. Kaasika met, sir. Nakaron dayta a mapaspasamak kenka. Impamaysak ti agtrabaho. Ta no makaurnongak, mangibangonak iti bukodko a negosio. Dayta ti kasayaatan, sir. No adda bukodmo a negosio, maaramidmo ti kayatmo. Pudno dayta kunam. Saanko a pagamkan no ibaga ni Mama nga i-freeze-na ti para kaniak. Uray kukuanan ti kinabaknangna. Rumbeng koma a naragsakka ta aglaplapusanankayo. Ngem saan met. Para kaniak, saan a kuarta laeng ti pagragsakan ti tao. Ti wayawaya nga agayat ti tarigagayak. Ania kadi ti resulta ti ultrasound? Babai kadi wenno lalaki? Lalaki. Isu siguro a napigsa no kasdiay nga agkuti. No kasta, nalaing a kumugtar. Nalabit. Mariknak ngamin a napigsa no agkuti. Nakalagipak a pumasiar idiay lugartayo. Mapanta koma. Ngem masapul pay met a magnata idiay siudad. Impangta ti ina ni Jake a no makitadak idiay siudad, ket adda dakes a mapasamak kadakami ken ni apongko. Isu a saanka pay nga agpakita idiay. Nangruna no makitadaka a masikog. Kagura la ketdi ni Baket Pasita. Wen, Zenny, salaknibak ti anakko. Saanko nga ipalubos nga adda aramiden ni Baket Pasita iti anakko. Nadamagko met nga awan kanon da Zenny ken Lilibet iti hotel, Ama. Ania ti kayatmo a sawen iti awandan? Dida met nagawid ditoy. Napananda ngay? Imbaga ti nangipadamag kaniak a dida kano met imbaga no sadino ti papananda. Apay a pimmanaw ti apokok a dina imbaga no papananna? Apay ngata? Dayta ti saantayo nga ammo, Ama. Saankayo a madanagan, ta ibagananto met la siguro ti ayanna. Kasano ngay a diak agdanag? Mabalin aya met ti kasta? Masiguradok a natalgedda iti kaduana, Ama. Madamagko man, Debbie. Apay a napanka nagdamdamag idiay hotel iti maipapan ken ni Lilibet? Napnapanak aya met? Apay koma nga aramidek dayta ngay? Saankan nga aglibak. Nalpasen nga imbagada no asino ti napan nagdamag idiay hotel. Asino ti nangibaga? Imbagan diay nagdamagam ken ni Sir Jake. Kasuronnaka ta sipsipka kano. Ditakan? Isu met la gayam a dinak kasasao ni Sir Jake. Daytoy ket ti naal-alak iti inaramidko. Mayat met daytoy negosiota. Agluto iti nagduduma a pangmerienda. Adu met ti umay gumatang nga eskuela. Mayat nga agpayso daytoy napanunotmo. Abakna pay ti sueldota idiay hotel. Wen a, nababa a trabaho, kuna ti dadduma. Ngem dida ammo a mayat gayam a pagkuartaan. Wen ngarud, diak ninamnama a mayat gayam ti kastoy. Zenny, nakunam nga agawidka. Kaano ti papanmo? Inton bigat, saanak nga agbayag idiay. Tapno saan nga agdanag ni Apong, ibagam lattan kenkuana nga immakarta ditoy kabisera, ket aglaklakota ditoy. Saanko nga ibagbaga ti maipapan ken ni Baket Pasita ken ti panagsikogmo. Wen, tapno saan a masair ti rikna ni Apong. Sika met, Basang. Ayan ngay ni Lilibet nga apokok? Ay, pinanawak idiay kabisera, Apong. Immaliskami idiay, ta aglaklakokami iti pangmerienda kadagiti eskuela. Kasta kadi? Ay, madanaganak payen idi dinakayo makita ni Sonia idiay sigud a trabahoyo. Kellaat ngamin ti iyaakarmi, Apong. Ay, adtoy ti inted ni Lilibet a para kadakayo. Agyamanak unay, Basang. Ay, ngem kailiwkon ti apokok. Kayatko a makita. Saankayo nga agdanag, Apong. Addanto yo umayna ditoy. Ania pay ngay no di kasta? Ti napateg ket awan dakes a napasamak kenkuana. Imbag ta nasabatka ditoy dalan, Basang. Adda kadi ibagayo, Ama? Immay itay ni Zenny a gayyem ni Lilibet. Isu gayam nga awandan idiay trabahoda, ta immalisda a naglako idiay kabisera. Ah, kasta kadi, Ama? Ay, isu met la gayam nga awanda. Ay ket, maymayat siguro a ti nasarakanda a trabaho ita. Bareng a, balasangko. No maminsan, ti negosio ket tumama wenno agmalas. Agpayso dayta, Ama. Siakto pay, no dadduma ket kalalainganna ti maganansiak. No dadduma, malugiak. Talaga a kastansa ti negosiante, Basang. Saanmo kadi a madlaw a manipud awanen ti agnagan iti Lilibet ket kanayonen a naliday ni Sir Jake? Malipatannanto met laeng daydiay a Lilibet. Mamirmiraot la ngaruden, awan pay adalna. Uray awan adalna no ammona ti mangrespeto. Uray met di adal no bastos ken awanan modo met. Asino ti di adal nga awanan modo ken bastos? Iwarasmo dagita matam tapno makitam. No saan nga umno ti aramidna a tao, isu ti awanan modo ken bastos. Ania kadi ti adda ken ni Lilibet ta isakitmo la unay, ha? Maasianak ken ni Sir Jake gapu ta naliday. Saan a matagtagari. Kailiwna la ketdi ni Lilibet. Sinalbagto met daydiay a Lilibet. Apay nga isu laeng ti makita ni Sir Jake? Kayatmo kadi ta inta met ag-happy-happy, sir? Pasensiakan, ngem masapaak nga agawid ita. Adda aramidek idiay balay. Kasta kadi, sir. Kayatko ngamin nga agragsakka met. Inta ag-night spot. Awan issengko kadagita. Isu a pasensiakan. Madamag koma, sir. Medio nabayag a dikay nagkita ken ni Lilibet. Awan kadi pay damagyo kenkuana, sir? Dayta ngarud ti pagdidayak la unay. Diak pay ammo no sadino ti ayanna. Nagsakit unay ti tianko, Zenny. Aganakak saan. Kaduanka, intan idiay ospital. Apay a kastoy? Nagsakit la unay. Ha? Ay, talaga siguro a kasta ti aganak. Ay, innak pay mangala iti tricycle. Sige. Kasla saankon sa metten a malasatan daytoy. Nagsakit la unay. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basi. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napan ni Madam Pasita iti pagtrabtrabahuan ni Lilibet ket pinagsasawanna daytoy. Binallaaganna ngarud ti balasang. Ket gapu iti dayta, pimmanaw da Zenny ken Lilibet iti pagtrabtrabahuanda. Napanda ngarud iti kabisera ket nagnegosioda. Iti maysa nga aldaw, nagsakit ti tian ni Lilibet. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay a kastoy? Nagsakit la unay. Talaga siguro a kasta ti aganak. Innak mangayab iti tricycle. Sige ngarud. Kasla saankon sa metten a malasatan. Nagsakit la unay. Anusam pay bassit. Urayennak ditoy, a, ta innak mangayab iti tricycle. Diyos ko, tarabayennak koma. Aganakak nga awan ti amana. Kaasiannak, Diyos ko! Ay na, naglungpo a lalaki ti anakmo. Umayda iyeg ditoy inton madamdama. Agyamanak unay kenka. Kasanoak ngatan no awanka? Saan a dayta ti panunotem. Agpapigsaka ketdi tapno makalutota manen iti ilakota. Masapul a mangalata iti kaduata. Ta ni, adda metten aw-awirko. Ay, wen gayam, saankan a basta makaluto no agsangit ti anakmo. Ay, siakto ti ninang ti ubing, ha? Wen met a. Talaga a sika ti kangrunaan a ninangnanto. Uray saanmo nga ibaga. Masansanka manen a maladaw nga agawid, Jake. Adda kadi manen paglulukuam? Makumikomak iti negosio, Mama. Dimmur-as metten ti negosio a kas makitayo kadagiti sumrek a kuarta iti accountyo. Sabagay, dinamagko laeng met ta saanka ngamin a kasta iti kallabes. Trabaho ti makagapu, Mama. Adda ngamin planok a mangibangon iti sabali a negosio. Ania koma a negosio? Kompetensiaem kadi ti bukodta a negosio? Sabali a negosio, Mama. Saankayo a madanagan. Saankayo a kompetensiaen. Ania kadi ti panaganmo iti anakmo? Ti nagan ti amana ti ipanaganko. Jake Montes Jr.? Wen, dayta ti ipanaganko iti anakko. Kasano no mangngeg ni Baket Pasita? Ubing pay met ti anakko. Baketen ni Baket Pasita. Saanto siguron a makakunail no mangngegna man. Uray saan a makakunail, ta adda latta ibaonna a mangaramid iti dakes a planona. Saan met siguro nga ipalubos ti Apo a mapasamak dayta. Darana met a mismo ti agtartaray kadagiti urat ti anakko. Adda kadin nagatangmo a lote a pangibangonam iti pasdek para iti negosiom, sir? Adda, ngem idiay kabisera. Idiay ti pangibangonak iti negosiok. Ania kadi ti planom a negosio, sir? Mayat ti paabangan nga opisina ken agduduma pay. Imbag daydiay, ta saan a masapul ti adu nga empleado a susueldoan. Mayat nga agpayso dayta, sir. Binulanka nga agawad iti renta dagiti agabang iti pannakaopisinada, ken mabalin pay a pagtagilakuan iti agduduma. Kunak no pagadalan ti maipatakder a pasdek iti asideg, saan met gayam, Mami. Dayta met ti agwarwaras a damag, anakko. Baknang sa kano ti akinkukua iti maipatpatakder. Ania ngata, Mami? Simbaan ngata ta nagdakkel? Basta kunada met a pribado a pasdek, kukua ti baknang a tao. Naglawa ngamin a lote, Mami. Agpada kano ti kalawana iti nagtakderan ti pagadalanmi. Pagsayaatanna no adda manen pasdek iti asideg. Tapno ad-adu manen ti gumatang iti lakotayo. Wen a, Mami. Uray innak met agisursor nga aglako iti pangmerienda. Imbag la ketdin ta nasingpet ti anakmo. Nangngegko ti saritayo nga aginaitay. Pagyamanak ngarud iti Apo, ta saanko a parikut ti anakko. Nasingpet ken natulnog. Isu a kaykayat ni Apong Ponso. No koma saan nga agad-adal ti anakko, ket kanayon idiay ayan ni Apong Ponso. Ay, apay ngamin a saan a kayat ni Apong Ponso ti umay ditoy? Dina mapanawan ti balay ken solar. Maikawa kano nga agyan ditoy. Makatitileng kano ti kanayon nga ungor dagiti lugan. Naruamda ngamin iti naulimek a lugar. Awan ti adu a lugan idiay lugartayo. Wen ngarud, saan a nakapagbayag ditoy idi inkuyogtayo nga immay pimmasiar. Malmalpas kadin ti proyektom, Jake? Wen, Mama. Sumagmamano laengen nga aldaw, malpasen. Bareng adu ti mangrenta a kas opisinada, pagtagilakuan, ken dadduma pay. Adda ngarud sumagmamano a naka-reserve. Pagbalinenda kano a klinika. Ni, umadu ngarud ti klinika idiay no kaskasano. Wen, Mama, iti baba wenno basement, ket panay pagtagilakuan iti agduduma. Addanto pay jewelry shop, Mama. Mayat man ti napanunotmo, ta saan a masapul ti adu nga empleado. Nalaingka a talaga, iho. Mama, inaramidko ti amin a kabaelak. Ngem diak pay nakita no ayan ti ay-ayatek a babai. Ania? Dimo pay naikkat iti panunotmo daydiay a mamirmiraot? Sika pay laeng ti makaammo ditoy, ta mapanak pay idiay kabisera. Innakitaen dagiti abogado a mangaramid kadagiti kontrata iti papaabangak a unit ti pasdekko. Wen, sir. Suerteyo, ta adun ti mayat nga agabang iti unityo. Naragragsakak no masarakak ni Lilibet. Isu ti ragsakko. Ngem ti aniaman a kinabaknang. No talaga a dakay ti naikari ti tunggal maysa, awan papananna no di agkitakayo met laeng, sir. Sapay la koma. Ita ta nalpas ti pasdekko, isu met ti isarunok a sapulen. Kasano ni Madam, sir? Adda kenkuana no laksidennak. Adda met ti negosiok a pagsammakedak no bilang laeng. Basta, birokek ni Lilibet. Mami, nagpintas la ketdin ti pasdek. Kaano ngata a makastrekak met idiay? Inton adunto ti tao idiay, mabalinmo ti mapan aglako. Makastrekka a kunam. Ha? Ay wen, Mami. Makastrekak met laeng babaen iti lakota a makan. Ngem saan pay nga isu ti panunotem, anakko. Umadan iti graduationmo iti grade 6. Isaganaam ketdi. Aglakoak latta no awan klase, Mami. Ti mapaglakoak, ket isu ti dadduma nga aramatek nga aggraduar. Saan a ti aglako ti panunotem, kunak met. Sika pay ngata ti maikkan iti Kangatoan a Pammadayaw a kas idi. Ina, maragsakanak unay no ti inaanakko ti kalaingan idiay pagadalan. Sapay koma. Manipud umuna a tukad, ket awan pay nakaabak kenkuana. Uray awan makuna nga amana, ta duata met nga inana. Ay na, dayta ti dakkel a yamanek kenka, Zenny. Sika ti kaduak a nangpadakkel iti anakko. Anakta, kunam a. Imbilangko nga anak ni JR. Awan anakko, ngem maysaak met a makuna nga inana. Wen lattan, Mare. Mare ti awagkon, ta inaanakmo ket ngarud ti anakko. Ah? Ay, wen a, Mare. Awan kadi pay nagarem kenka, Davy? Mangin-insultoka kadi? Apay a ti agarem ti damdamagem? Dakes kadi ti agdamag? Saan met a dakes ti dinamagko. Awan kadi pay nagarem kenka? Ta inulitna pay. Ha! Saanmo man a damagen dayta kaniak? Awan kaes-eskanna dayta a damdamagem. Saan a dakes, kunak manen. Mano ti tawenmon aya? Ni apongmo ti inka damagen no mano ti tawenna. Sigurado nga ibagana. 83, kunana a dagus. Siguro, sika baliktadem ti imbagak, ket isu met ti tawenmo. Ngem balasangka pay laeng. No baliktaden ti 83, ket 38. Sinalbag daytoy nga Edwin. Ipabistona pay met ti tawenko. Madlaw kadin a baak. Ania kadi ti sagsaganaam, sir? Kasla kanayon a dayta ti basbasaem. Ita laeng a mapasamak kaniak daytoy. Ngem, apay a kasla agnernerbiosak metten? Ania kadi dayta, sir? Insaganak nga speechko. Ita laeng nga adda nangibaga nga guest speakerak iti maysa a pagadalan. Guest speaker? Graduation kadi, sir? Wen ngarud. Nagkitakami iti maysa a kaadalak iti kolehio. Taga idiay gayam kabisera. Talaga? Kaibangbangon ti pasdekmo idiay. Guest speakerkan iti maysa a pagadalan. Wen ngarud. Paayek koma. Ngem, adda pagsayaatan. Ta tapno maam-ammodak met idiay kabisera. Ay, agbalinkayo a nalatak idiay no ag-guest speakerkayo, sir. Isu ti pinatgak, ti awis ti sigud a kaadalak. Kayatnakayo kano a makasarita ti maestrami, Mami. Amangan no maipapan iti graduationyo, anak. Siguro a, Mami. Sumagmamano laengen ngamin nga aldaw. O sige, agkuyogta a mapan. Adda met ni ninangmo a mabati ditoy. Mabiitkami la siguro nga agsarita iti maestram. No makagraduarak, ag-high schoolakton, Mami. Wen, nagdaras ti panawen, anak. Inton makaturposka iti high school, ania met ti kayatmo nga alaen inton agkolehioka? Ha? Mabayag pay met dayta, Mami. Agpiliakton a no ania ti kayatko. Sabagay, ubingka pay nga agpayso. Ti suplada a baket, sumungad a nakasarukod. Agkabawen, ngem apay nga umay pay ditoy? Ammok nga empleadoka ditoy, ngem buybuyaennak ketdin. Umaynak tulongan, ta marigatanak a magna. Ha? Ay, sige, madam. Umayak dita, ta kibinenkayo. Papananyo kadi, madam? Marigatankayo pay a magna. Damagem no papanak. Dimo kadi ammo a siak ti akinkukua ditoy? Karbengak ti umay ditoy, ta kukuak ket ngarud. Ammok, madam. Kayatko a sawen, ania a departamento ti turongenyo? Idiay opisina ti anakko. Huh, addan sa met menmennelmo nga empleado. Agdamagka pay laeng. Suplada a baket. Inton kuan inibbatak ta uray matuang. Pagkakabawanna ti umay ditoy. Ania ti nagsaritaanyo iti maestra ni Junior, Mare? Ay na, ni kano Junior ti valedictorian inton agturposda. Ay na, nagtalinaed ti kinalaingna manipud idi. Nasayaat met. Tapno saantayo a marigatan a mangpaadalto kenkuana inton agkolehio. Saan kadi a no valedictorian ti agturpos iti high school ket libre ti tuitionna iti kolehio? Wen sa met. Scholar no kasdiay. Ay, sapay la koma ta mapagtalinaedna agingga iti high school. Nakasukatkayo met, Ama. Papananyo kadi? Mapanak idiay kabisera. Dandani ngaminen ti graduation ti apokok. Imbaga diay apok a masapul a mapanakto. Kasta kadi, Ama. Idanonyo a ti kablaawko iti apokoyo. Awa, dumanon ti kablaawmo, Basang. Umaydanto kano agbakasion ditoy. Ay, mayat sa met ti negosioda idiay, ta manmanoda nga umay ditoy. Masayangandan sa met iti malakuanda, isu a dida mapanawan. Siguro a, awan met ngamin pagnegosioan ditoy. Ne, apay nga umanangsabka a sumangpet, Balong? Ninang, ayan kadi ni Mami? Adda laeng met dita uneg. Apay kadi? Ayabak, ta adda importante nga ibagak kadakayo a dua. Mami! Mami! Umaykayo man ditoy! Apay a kasla maur-uramanka, Balong? Umayen ni Mamim. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda laeng met dita uneg. Apay kadi? Ay, abak, ta adda importante nga ibagak kadakayo a dua. Mami! Mami! Umaykayo ditoy! Apay a kasla maur-uramanka, Balong? Urayem ni Mamim. Nairana ngata laeng, wenno? Ania kadi daydiay, anak? Ania ti nangngegko a nairana a kunam? Mami, ti nagan ti guest speaker inton graduation-ko. Apay, ania ti naganna? Mister Jake Montes, Mami. Naganko ket Jake Montes Junior. Mister Jake Montes? Taga ditoy kabisera kadi? Taga-siudad kano, Mami. Ania kadi ti middle name-na, anak? Saan met nga imbaga ni maestrami, Mami. Basta ti imbagana, ket Jake Montes ti guest speaker. Mami, am-ammoyo kadi? Ni ngata Sir Jake ti dakdakamaten ni Junior? Diak man ammo. Ngem, apay a nagtibbayo ti barukongko idi imbagana? Gapu siguro ta saanmo nga impagarup ti impadamag ni Junior. Wen siguro. Agkitakami ngata pay iti ama ti anakko? Masungbatanto amin dagita no madanon ti graduation ni Junior. Diak ammo no anianto ti mariknak inton agkitakami. Isu pay ngata diay sigud a Jake nga inayatko. Ay, uray siak, matikawak met. Agsisimparat ti sumrek iti panunotko. Mami, rabrabakendak dagiti padak nga aggraduar. Apay, ania kadi ti irabrabakda kenka? Binulodko kano ti nagan ti guest speaker. Bay-am latta ida, anak. Talaga a kakasta dagiti ubbing nga kas kenka. Apay ngata nga agpayso, Mami? Apay nga agpada ti naganmi? Isuna laeng, ta adda Junior a kaselpo ti naganko. Diak ammo, anak. Matarantaak pay ketdin gapu iti dayta a nagan. Ngem masdaawak man, Mami. Apay nga agkanagankami? Mami, ayan kadi ti amak? Kunayo idi nga awanen. Natay kadin? Saanko met nga imbaga a natay, anakko. Awanen iti sidongta ti kayatko a sawen. Idi imbagayo nga awanen, ti nagawatak ket natayen. Isu a diakon nagdamdamag a, Mami. Masapul a napintaska met tapno presentableka a mangimartsa ken ni Junior inton malem. Malem met ngamin ti graduation-na. Innak bassit agpa-parlor, Mare. Ay, ay na. Magagaranak pay ketdin. Rumbeng laeng nga agpapintaska. Ni pay Junior ti valedictorian. Napapukisak metten ni Junior. Mayat pay ti ginatangko a kawesna nga aggraduar. Ania ngata no ni Jake nga agpayso ti guest speaker? Mangngegna met no yawagdanto ti nagan ti anakmi. Nangruna no mapanna alaen ti award-na kas valedictorian. Kuyogemto metten a mapan idiay entablado. Imposible a dina mangngeg ken makita. Maysanto nga adda idiay sango a makialamano kadagiti nagannak a mangkuyog iti annakda nga umawat iti award ti anakda. Ay na, diak mailadawan no anianto ti aramidenna no makitanakayo nga agina. Zenny, i-videomto man amin a mapasamak. Pudno kadi nga isurotnak iti ipapanmo idiay kabisera, sir? Apay, dimo kadi kayat? Kunak no kayatmo a makita ti pasdekko. Kayatko la unay, sir. Isu a nagtaerkayo ita ta guest speaker, kunam man. Apay, no saanak a guest speaker, nalaadak? Ni, saan met a, sir. Simplekayo ngamin no dadduma. Ita ket disentekayo. Kababain met ngamin. Kasangok dagiti prinsipal, supervisor, ken dadduma pay a bisita ti pagadalan. Wen met ketdi a, sir. Di adalda amin, kunam man. Wow! Nagpintaska ita, a, Mami. Kaslakayo pay la balasang. Uray sika met, anak. Pogika. Immalaka ken ni Dadim. Ha? Makitak pay ngata ni Dadik, Mami? Ay, diak ammo, anak. Panawen ken gundaway laeng ti makaibaga. Intayo ketdin idiay pakaangayan ti graduation. Nakasaganatayo metten. Ag-tricycle-tayo laengen. Ta ni, nagpudot ti darang ti init. Ala ngarud, innak mangpayapay iti tricycle dita igid ti kalsada. Adu met ti aglabas. Anusam bassiten a, no sika ti mapan agpayapay iti tricycle, Mari Zenny. Magagaran ni Junior a napan idiay ayan dagiti kaadalanna a kaduana nga aggraduar. Ay na, Zenny, agnerbiosak metten. Apay koma nga agnerbioska? Kuyogem laeng met ni Junior no agprocessional dagiti graduates. Ken diay gayam ipapanyo idiay entablado para iti panangawatna iti awardna. Adda pay makagapu no apay nga agnerbiosak. Ania pay koma ti pagnerbiosam? Nalipatam kadin ti maipapan iti guest speaker? Agkalmaka kadi laeng, Mare. Inton kuan, nag-high blood ka la ngarud. Ay, diak man ammo no apay a kastoy ti mariknak. Ala, inkayo idiay linyayo, ta ag-videoak met iti asideg. Sige, agpaypayapay ti anakko a nakalinya. Mapanak iti asidegna. Ala, darasem. Ikkatem ti panagnernerbiosmo. Sige. Ditaka pay ngarud. Mapanakon. Ay, napanen ti gayyem ken kumarek. Dinan sa metten masursurotan ti ar-aramidenna gapu iti kunada a guest speaker. Ag-videoak man ketdi. Ania ti makitak a napan sinabat ti prinsipal ti pagadalan? Ni Sir Jake. Inyukkorda ti kuentasna a kas guest speaker. Nagtaer latta ti loko. I-videok man. Ipanda idiay tugawna iti ayan ti entablado. Ha? Mami, apay nga agkalinduosankayo? Saan met unay a napudot? Kua, anak. Diay, sige, magnatan. Magnan ti adda iti sangota. Agturongtan iti naisangrat a pagtugawan dagiti graduates ken parents. Makapadanagkayo met ngamin, Mami. Agnernerbioskayon sa met. Nakalamlammiis ti imayo. Ken, ay na, agkalinduosankayo payen. Saanen, anak. Natibker toy mamim. Sige, ituloyta ti magna. Ala, Mami. Idiay ti pagtugawanyo, ta idiayak met. Sige, anak. Dinak pakadanagan. Inukrad ni Sir Jake ti program nga intedda kenkuana. Mabasana siguron a ni Junior nga anakna ti mangipaay iti valedictory address. Idinto ta ag-speech met a kas guest speaker. Ania napasamak? Dina ammo nga al-alaak iti video. Kasta met ni Lilibet. Madlaw nga stress la unay. Taliaw a taliaw ken ni Sir Jake. Ngem saan pay a nadlaw ni Sir Jake. Yawagdan dagiti nakagun-od iti pammadayaw. Madamdama, ti anakko met ti awaganda. Mapanakto idiay entablado. Ket sigurado, makitanakami ni Jake, ta nakatakder a karaman kadagiti mangiyaw-awat iti awards. Ket ita, ti makagun-od iti kangatoan a pammadayaw wenno valedictorian ket ni Jake Montes Jr. Tumakderak, ket mapanak iti entablado. Mabalin kadi nga arakupenkayo a dua? Nabayag a sinapsapulkayo. Ngem, Jake, addatayo iti entablado. Uray addatayo ditoy entablado, iwaragawagko iti entero a lubong a dakayo ti nabayag a sinapsapulko a pamiliak. Ha? Ania kadi ti mapaspasamak, Mami? Anak, isu ni Dadim. Diak ninamnama nga isu ti guest speaker iti graduation ball. Daddy? Wen, iho. Agsasaritatayo kalpasan ti graduation. Agyamanak unay iti daytoy a gundaway nga intedyo kaniak. Ngem sakbay ti amin, kayatko a dumawat iti dispensar iti napasamak itay. Nagbalinak nga emosional gapu ta babaen daytoy a graduation, nakitak ti nabayagen a sinapsapulko a pamiliak. Siak ti ama ni Jake Montes Jr. Apay nga awan iti opisinana ni Jake? Uray ti kaduana idiay, awan met. Dina kadi imbaga kadakayo, madam? Ag-guest speaker kano met iti graduation dagiti ubbing idiay kabisera. Ita kadin daydiay? Imbagana, ngem kunak no saan pay nga ita. Agkabaw a talaga daytoy a baket. Adun ti malipatanna. Saanna kadi nga imbaga no ania nga oras ti isasangpetna? Saan met, madam. Diak ammo no umay pay ditoy wenno agdiretso nga agawid. Ania kadi ti napasamak? Ta kellaatkayo a nagpukaw idiay siudad. Immay ni Mamam idiay hotel. Binallaagannak a no diak pay la pumanaw idiay siudad. Adda dakes a mapasamak kadakami ken ni Apong Ponso. Diak met kayat a mairaman ni apongko, ta kaasi met. Isu a pimmanawkami. Ladingitak no nagtuokkayo iti anakta iti naunday a panawen. Diak malabanan idi ni Mama, ta awan pulos labanko. Ket ita, kabaelamon a salungasingen ni Mamam? Awan makalapped iti relasionta. Uray laksidennak ni Mama, ta adda metten bukodko a negosio. Kabaelankayon a suportaran. Isu met la gayam a nagpatpatayam ni Lilibet ta nagpintas a babai. Adda pay gayam anakyo. Masikog idin idi binallaagan ni Mama. Ket kasano no ballaagannakayo manen, sir? Saanakon a mabuteng. Mangalaak iti bodyguard-da nga agina. Amangan no agbaliw ti panunotna no maammoanna nga addan apokona, sir. Dayta ti saanko nga ammo. Ibagak kenkuana a nasarakak ni Lilibet, ket awan pulos makalapped iti relasionmi. Ngem, kasano no saan nga umannugot? Umannugot man wenno saan, ikallaysak ni Lilibet. Uray ibagana nga i-freeze-na manen ti kuarta iti bangkok, awan bibiangko. Sabagay, iti las-ud ti mano a tawen, dakkelen ti urnongmo. Adda payen bukodmo a negosio. Kumusta ti panag-guest speaker-mo? Adda karkarna a napasamak, Mama. Nasarakak idiay ni Lilibet ken ti anakmi. Ha? Anakyo kunam? Masiguradom nga anakmo ti anakna? Wen, Mama. Masikog idi ni Lilibet idi binallaaganyo. Ita, ti anakmi ti valedictorian iti panagturposda. Nasaririt nga ubing ti anakmi. Kaing-ingasko la unay ti apokoyo, Mama. Kayatko a makita ti ubing, no pudno met laeng nga anakmo. Ita met laeng, innak ida sukonen nga agina. Ngem diyo koma gamden ti agaramid iti maikaniwas, Mama. Interesadoak iti ubing, awan bibiangko iti inana. No kagurayo ti inana, kaawatan a diyo makita ti apokoyo, Mama. Nagbalin aya nga ubing ti apokoyo no awan ni Lilibet a nangipasngay kenkuana, Mama? Mama, ti apokoyo. Ha? Mabalin kadi nga agmanoak kadakayo, Lola? Oh, kasla ni Jake idi ubing. Malagipko ket ngarud idi ubingka, Jake. Jake met ti naganko, Lola. Jake Montes Jr. Oh, ay na, bagaymo la unay ti naganmo a Jake Montes Jr. Kasta latta ti itsura ni Dadim idi kasla kenka, apo. Ha? Immalakami ngarud kadakayo a napintas, Lola. Napintaskayo ngamin. Isaganatayo ngarud ti panagkallaysada, Mami ken Dadim, apok. Diak kayat a pumanawka pay ditoy pagtaengak. Kablaawankayo, annakko. Sapay koma ta madaginayon ti ragsakyo, ket ikkandak pay iti adu nga apo. Oh, ania? Nangngegmo ti imbaga ni Mama? Adu kano nga annak. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Awan Makalapped. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Mary Jane Castro, Emily Calica, Virgie Pecley, Roger Ramirez, ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Pecley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Salmo 27, bersikulo 14. Agtalekka ken ni Yahweh. Pumigsaka, pakiridem ti pusom. Agtalekka ken ni Yahweh. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Gumatangkayo iti ikan. Ikanyo dita. Gumatangkayon. Presko dagitoy nga ikan. Kakalkalap laeng. Mabiit laeng, Basang. Ta gumatangak. Wen, Tata. Ay, ikkannak man iti 4 a kilo. Ta in-inutek a sidaen. Mabiit laeng. Ta alaek toy gatgatangenyo. Wen gayam, kumusta ni Celso nga anakyo, Tata? Ay, daydiay a. Sangkaibagana nga agawiddan ditoy lugartayo. Ngem maitantantanto met ngamin ti panagawidda. Saan a bali, Tata. Adda met dagiti kakaanakanyo a mangkadkadua kadakayo. Ala, mabiit laeng ta isupotko ti gatgatangenyo, Tata. Addaka man gayamen, baket. Agmeriendaka pay, a, tapno makainanaka. Siak met ti rummuar ita. Ngamin, serlag diay bulan. Ammok nga adu ita ti makalapan. Agtalinaedka pay laeng ditoy balay. Ta adda ita ti mapaspasungadan a bagyo. Delikado ti mapan agkalap no kasta a madi ti panawen. Ay na, agbisintayo a no diak rummuar, baket. Banag a diak kayat a mapasamak. Adda kaasi ti Dios. Ala, innakon. Noemi, anak, sika pay laeng ti agluto. Mapanak idiay igid ti baybay ita. Parbangon pay laeng met, nanang. Makaturturogak pay laeng. Ania aya ti obraenyo idiay igid ti baybay? Innak padaanan ni tatangmo. Amangan no adun ti nakalapanna. Isu pay met a nga innak manen isursor. Isu a sika pay laeng ti agtrabaho ditoy balay, wen? Sige, nanang. Naglamiis dita dalan a pagnaanyo. Awan parikut iti dayta, anak. Ala, rummuarakon. Noemi, umayak man. Addakayo kadi? Mabiit laeng. Umayakon. Ni, sika met gayam dayta, Manong Niño. Sumrekka pay a. Pasensiakan a. Addaak idiay kusina itay nga aglutluto iti pagarmusaran. Saanen, agdardarasak ngamin. Ta inkam ken ni Tatang idiay uma. Ni Auntie Perlita, adda kadi? Awan, Manong. Ay, wen gayam. Apay, diyo ammo nga adda mapaspasungadan a bagyo? Mapankayo latta idiay umayo? Sika met. Apay, saanka a nagdengngeg iti damag? Ket no saan kano a nagtuloy a simrek diay bagyo? Ah, kasta kadi? Awan gayam. Adda immay idiay balay a tagabantay dagat itay. Ket adda kano nakitada a bilog a naisadsad. Idiay kano Isla Purao. Ditoy asideg ti lugartayo met laeng. Kasta kadi? Ket sigun kadakuada, impanda kano iti ospital dagiti nakalugan iti daydiay a bilog. Nay, sika met ti madanonko ditoy igid ti baybay, Perlita. Nagsapakan nga immay ditoy, balasangko. Wen, nana, ur-urayek ni lakayko. Amangan no adun ti nakalapanna. Isu pay met a ti innak isursor. Ah, kasta kadi. Napanak ngamin ditayan ni Mare Bistra. Adda ngamin immay idiay balay itay a tagabantay dagat. Ket sigun kadakuada, adda nakitada a bilog a naisadsad dita Isla Purao nga asideg ditoy lugartayo. Ket ania ngay ti napasamak? Imbag a no saan a nadadael diay bilog a nakitada. Limpio kano met diay bilog. Ken sigun pay kadakuada, adda tao a nakitada a kadua daydiay a bilog a naisadsad. Ngem impandan idiay ospital daydiay a tao. Ta adda kano pay met angesna idi nakitada. Naimbag la ketdin ta nakawidkan, nanang. Immay itay ditoy ni Manong Niño. Birbirokennaka, ta adda kano nakita dagiti tagabantay dagat a bilog a naisadsad dita Isla Purao. Wen kano ngarud, anakko. Isu nga, ala, agarmusartan. Ta mapanak ita idiay ospital. Tapno penkek no ni tatangmo diay impanda idiay ospital. Ha? Tatang! Dinak pampanawan ken ni nanangko! Anak, saan a pimmusay ni tatangmo. Isu ngarud nga agarmusartan, tapno makapanak a dagus idiay ospital. Kumustakan, lakay? Kaduak da Tata Raymundo ken Tata Pijong ditoy ospital, ngem rimmuarda biit. Nakapsutak pay laeng, baket. Asino ti nakaammoanyo nga addaak ditoy? Agyamantayo iti Apo, ta inlisinaka iti peggad. Inton makaruarak, agpa-Thanksgiving-tayo, baket. Kas panagyamantayo iti Dios. Dalton, barok. Kumustakan? Agyamantayo iti Dios, ta inikkannaka iti maikadua a biag. Nakapsutak pay laeng, Tata. Kunak no matayakon. Naimbag laengen, ta idi napattog ti bilog, Nakakapetak a dagus. Agyamankami, kakabsat, ta nakaumaykayo iti pa-Thanksgiving-mi. Ken agyamanak kada Manang Ullang ken dagiti dadduma a kapurokan, ta immaykayo nagbisita idi addaak idiay ospital. Ala. Sige. Mangantayo pay, kakabsat. Nakasaganan ti makan. Da Noemi ken Perlita, ayanda kadi? Pannanganen. Addada idiay. Kasarsaritada ni Apo Padi. Kamaudiananna, nalpas met laengen ti Thanksgiving-tayo, lakay. Adu a kaarrubatayo ti immay timmulong a nagluto. Uray siak ket maragsakanak, ta adu dagiti ubbing nga immay timmulong a naginnaw. Uray ubbingda pay laeng, ammodan ti tumulong. Ala, aginanatayo ngaruden. Dalton! Dalton! Umayak man! Ne, dakayo gayam, Tata. Pasensiakayon, a. Addaak ita idiay likudan ti balay. Is-estimarek man dagiti manokko. Naimbag a bigatyo, Tata. Ay, kasta met kenka, barok. Naimbag met a bigatmo. Awatem dagitoy. Ha? Abak ken tinapay. Simmangpet da Celso ken Iliang idi kalman. Ah, tay buridek nga anakyo. Kumusta ni Celso? Naimbag man ta nagawidda ditoy lugartayo a nagbakasyon. Ay, saanda laeng nga agbakasyon ditoy. No di ket ditoydan nga agnaed. Addaka metten, anak. Nagsapadakayon a pinagritera. Ala ni Nanang, ket no awanen klasemi, bakasionmin. Aya? Ay, ne, nalipatak a bakasionyo gayamen. Kuyogennakto man ngarud inton alas 4, anak. Intanto idiay ayan da Mang Saling. Ania ngay ti aramidenta idiay, Nanang? Ayabak ida a kaduatayo nga aglualo ditoy balay inton malem no Domingo. Ay, umayka, Dalton, barok. Inta pay aglinong dita sirok ti lubo. Ay, inta agmerienda. Wen, Tata. Bumalem la ngaruden ngem nabara pay laeng ti darang ti init. Ay, sige. Itugawmo pay laeng dita, ta isaganak ti meriendata. Ay, pasensiakan a. Ta tinapay a makaispal ti maipasangok kenka. Napariir a talaga ditoy a, Tata. Ay, wen gayam. Ay. Kumusta met ni Celso? Ay, wen gayam. Adda pay bagbaga ni Iliang, barok. Ta inton Domingo, inaugurasion diay impatakderda a puesto idiay ili. Ibagamto kano kada Perlita ken Erling nga umayda koma tumulong nga agluto inton parbangon no Domingo. O sige, ibagak no makaawidak. Idi naminsan nga aldaw, nagkitakami ken ni Celso idiay palengke. Naistoriana met kaniak nga agap-apply. Agabroad sa kano. Ta agtrabaho kano idiay Singapore. Ay, wen ngarud. Ay, dina ket tulongan ni baketna a mangimanehar iti puestoda idiay ili. Dakkel met gayam toy impatakder da Celso a puestoda ditoy ili, kaka. Mano ngay nga square meter daytoy? Agarup 300 square meters. Nalawa met a daytoy a puestoda. Imbag laeng a, ta adda pakakitkitaanda iti panagtrabtrabahoda idiay kopraan ti kabagian ni Iliang iti mano a tawen. Saan aya a puro niog kano ti mulada idiay Bicol? Amin sa kano a lugar idiay Bicol ket adda niog a naimula. Wen. Puro kakaykaywan a. Ngem adda met nateng a mulada idiay. Ket imbag a, ta nasursuron ni Ilia nga manugangmo ti agsida kadagiti mulatayo a natnateng ditoy. Idi naminsan a nagbakasionda ditoy lugartayo, nangyawid ni Celso kadagiti mulatayo a natnateng. Ay, uray bunga ti marunggay ken sabong ti katuday. Ket dida kano ammo a masida dagita idi. Ngem, insuro ni Celso. Tata, Lolo, inyalaankayo iti kanenyo. Pasensiakayon a, gapu iti kinaadu ti agsangpet a tattao, dandanin didakayo maasikaso. Ania la ketdin toy apok aya, inaugurasion ngarud. Ay, daytoy kadi tay laing a kunada? Ay, kasla naimas a. Wen, Tata, laing ti awag dagiti taga-Bicol. Adda pay Bicol Express a luto a. Kayatyo ta mangalaak? Ay, saanen, balasangko. Ammok nga adu ti laokna a sili daydiay. Tatang, agpariirta pay ditoy sirok ti santol. Awan gayam, adda sorpresak kadakayo ken ni Nanang. Ania dayta a sorpresam kadakami? Mangasawakan? Ay, sabagay, addaanka metten iti natalged a trabaho. Ni Tatang met, lukuennak manen. Inton malem no bigat, isurotko ditoy balay ti kaayan-ayatko tapno makitayo ken ni Nanang. Mangantayo, kabayatan ti panagsasaritatayo. Ken adda ipudnomi kadakayo. Ania dayta? Agayan-ayatkamin ken ni Noemi. Ania? Ay, di pay laeng nakagraduar tay anakmi. Ngem dakayon, ay, saan a mabalin. Urayentayo nga aggraduar pay ni Noemi, sakbay nga agkasarkami. Pudno ti imbaga ni Ninyo, Nanang. Isu a saankayon nga agunget. Ay na, maragsakanak kadakayo, annakko. Kasla kaano laeng idi ubbingkayo nga agkadkadua idiay sango ti simbaan nga aglaklako iti santan. Ita, dakayo met gayam ti agkatuloyan. Dikay agluaan, Nanang, ta madadael ti kinapintasyo. Ay, na baket. Dika la mabain kadagiti ubbing. Dika agsangit ditoy, a. Ay. Kababain iti manugangta. Ay, na lakay, maragsakanak laeng. Inton nagkasarton dagiti annaktayo, pumanawdanton. Dikay madanagan, Nanang. Didakayonto panawan. O ala, mangantayo ketdin. Kalpasanna, intay agpasiar idiay mall. Naragsak a panagkallaysayo, Noemi, Ninyo. Agyamankami, Tatang. Naragsak a panagkallaysayo, annakmi Ida. Ita ta agasawakayon, pagtalinaedenyo koma ti pammatiyo iti Apo. Wen, Tatang. Sapay koma, ta maikkandakami a dagus iti Apo. Ha? Wen kunam lattan, baket, tapno agtalnadan. Sika a talaga. Laglagipenyo koma a kanayon ti panagtalekyo iti Dios. Ta awan ti sabali a makatulong kadakayo iti tiempo ti rigat wenno pannubok, no saan laeng a ti Namarsua. Wen, Tatang. Pagtalinaeden ti pammatitayo iti Apo, gapu ta isu ti Amatayo a pagtaudan ti bendision. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo, Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Ivy May Nicanor, iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket naggapu iti pagayam a nagpailinged iti nagan a Marina manipud probinsia ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, kinnanko dagiti amin a saok. Idi siak metten ti agayat." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Marina ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Diak kayat daydiay nga agar-arem kenka, Loisa. Saanka nga agkamkammali a mangsungbat kenkuana. Siak met ti makiasawa, manang. Apay ngay a sika ti agpili iti pakiasawaak? Apay, kayatmo daydiay a Jefferson nga artek? Uray artek a ta nagaget met. Ken naguapo pay, manang. An-anuem ti kinaguapona ngay? Ni manang met. Maymayat met a ti guapo a pakiasawaan ngem tay pangit. Ay, agtalnaka! Makisasaoak iti limpio kenka, Loisa. Saanak ngamin a pakibibiangan a iti kayatko a pakiasawaan. Apay, kayatmo a maituladak kenka? 30 ti tawenmo ngem awan pay kaayan-ayatmo. At least, awan sakit ti ulo. Kayatmo ngarud ti agbakbaket a balasang? Ay, naadingko, no bartekto pay met laeng ti pakiasawaak, uray agbakbaketak lattan a balasang. Mabiit laeng, umayen. Naimbag a malemmo, Manang Marina. Awan ti naimbag a malem kaniak no dayta rupam a nabartek ti makitak. Ha? Ni Manang Marina met. Adda kadi ni Loisa? Adda, ngem nakaidda iti kuartona nga agin-inana. Adda koma itedko kenkuana, Manang. Ala, iyegmo ta siakon ti mangted. Saan kadi a mabalin a siaka mismo ti mangted, Manang? Dagullitka met ania. Agin-inana kunak la ngaruden. Ala, yegmon ta siakto ti mangted. Sige man laengen. Adtoy. Pakiitedmonto latta, Manang. Ala, agawidka ngaruden. Ta diak kayat ti makakitkita iti bartek a tao. Immay gayam ni Jefferson ngem dinak man la riniing met, Manang. Sanguam diay nabartek? Uray nabartek ni Jefferson ta saan met a bastos. Nadayaw latta met a kasarsarita. Ania? Ania la unay aya ti impakpakan kenka daydiay a lalaki? Ta kasta la unay ti panangisakitmo kenkuana. Basta, ay-ayatek ni Jefferson. Uray ania ti ibagbagam, Manang, saannakami a mapaginnadayo. Sadino ti ayan ni Loisa, Nanang? Ay, napan kano iti ayan ni Jefferson. Ania? Ta isu payen ti mangidanon iti bagina? Ket no dimo met ngamin kano kayat a ni Jefferson ti umay ditoy. Kasano ket umay met a nabartek? Anak, saanmon a maisuro diay kabsatmo. Bay-am latta koman a ditoy da balay nga agtungtong ken ni Jefferson. Ta kanunonganyo kadi ni Loisa, Nanang? Kayatyo a diay bartek ti pagtinnaganna? Ay, uray bartek ni Jefferson. Ta awan pay met nadamagko a madi nga inaramidna. Saan ketdin a madi nga aramid ti panaginum? Ay, saan met. Basta saan a nakaro. Ken saan nga apa ti birbiroken ti tao a nakainum. Ay, basta. Awan makitak a nasayaat iti tao a nakainum. Mapanak idiay balay da Jefferson, ta iyawidko ni Loisa. Apay pay laeng a sinurotnak ditoy balay da Jefferson, Manang? Agawidtan, mangibabainka. Sika ketdin ti mangidanon iti bagim. Ay, diak kayat ti agawid, Manang. Masikogakon ket ni Jefferson ti ama. Ania? Ay, nagawan la ketdin a panunotmo, Loisa! Nagpasikogka iti maysa a mammartek! Ay-ayatek ni Jefferson, Manang. Isu ti kayatko a pakiasawaan. Ay, diak ammo ti sawek kenka, Loisa! Ikasarnak kano ni Jefferson, Manang. Ala, agawidkayo ngarud idiay balay, ta pagtutungtongantayo ti kasaryo. Ket awan met laeng naaramidam, gayyem. Ay, awan a, ta sinikuganna metten ti kabsatko. Ay, masuronak a talaga. Talaga a na-in love diay kabsatmo ken ni Jefferson. No ania ketdi a ti nakitana iti daydiay a lalaki? Ket no nagguapo met ngamin ni Jefferson. Oho, uray guapo a ta bartek met. Makiasawan diay adingmo. Sika ngay, kaanoka met a makiasawa? Ay na, friend, kasano a makiasawaak ket awan met boyfriend ko? Kasano, ket diay saan a bartek ti birbirokem. Ay, amin sa met a lallaki itan ket umin-inum iti arak. O, di agbakbaketak lattan a balasang. Ay sus, saanmo a ma-enjoy ti agbiag no kasta, gayyem. Manang Marina, kayatnaka kano nga isala ni Manong Luis. Asino a Luis? Daydiay man, o. Soldado kano daydiay, Manang. Kasinsin ni Jefferson. Agkatawenankayo. Diay nakasango iti lamisaan a pagiinuman? Wen, Manang. Mangluklukoka kadi? Ammom a kagurgurak ti bartek a tao. Kursunadannaka ngarud, Manang. Ay, diak kayat. Ni Manang met, nagguapo ngata ni Manong Luis. Uray guapo ta bartek met. Saan a nabartek, Manang. Nakainum laeng. Nagguapo nga agpayso. Ngem sayang ta agin-inum. Timmakder. Ket agturongen ditoy ayanko. Apay ngay, agtigerger metten dagiti tumengko. Ay, Marina. Apay nga ammom ti naganko? Dinamagko ken ni Luisa. Kabsatmo met gayam. Ket, apay nga inasitgannak? Mabalin kadi nga isalaka? Saan. Balasangka, saan kadi? Wen, ania koma ita? Awan met siguro ti dakesna no agsalata. Diak kayat ti makisala iti nabartek. Saanak a nabartek. Nakainumak laeng. Uray pay. Apay kadi a nagatapka? Siguro, kursunadanak met. Ania? Nagpuskol metten ta rupam. No saannak a kursunada, agsalata ngarud. Please. Ay, sige man laengen. Dagullitka. Ammom kadi a naidumduma ti kinapintasmo. Ay na, sumardengkan a mangpaspasablog kaniak. Agpayso ti ibagbagak. Saantan nga ubing. Natangantan. Isu a prangkaenkan. Marina. Agayatak kenka. Sika laeng ti nakariknaak iti kastoy. Saanka a kayat. Diak kayat ti lalaki nga umin-inum iti arak. Ha? Ita a panawen, adda kadi pay lalaki a saan nga umin-inum iti arak? Apay ketdin nga awan? Asino? Ibagam man kaniak. Saanak pay a nakasapul. Saankanton a makasapul. Isu a siak laengen. Sika ti? Ti ayatem. Ay, agtalnaka man. Agmauyongka kadi? Agmauyongak siguron gapu kenka. Uston, mapantan agtugaw. Okay, ket agyamanak ta immannugotka nga isalak. Diakto malipatan daytoy nga aldaw a pannakaam-ammok kenka. Agtalinaedka ditoy pusok. Ania ti nagan diay nangisala kenka, friend? Ay, nagguapo sika. Nagmayat ti taktakderna. Luis, soldado kano. Nagarem kadi kenka? Binulatsingnak laeng. Ania a binulatsing? Gapu ta diak ammo no agpaypayso ti imbagbagana. Ken uray man no agpayso, saanko met laeng a kayat gapu ta agin-inum iti arak. Ay na, sinayangmo laeng no saanmo a kayat. Bumaketka la ngaruden, nakabilbilika pay laeng. Ania ti kayatmo a sawen, a? Saanka kadi a madanagan a mabaketan? Ay na, friend, saan a dayta ti pakadanagak. Ania ngarud ti pakadanagam? Diay agtinnagak iti bartek. Ket pagproblemaakto iti tungpal biag. O, ania, kumustaka iti sidong ni Jefferson? Naragsakak, manang. Uray kasdiay ni Jefferson ta naasikaso kaniak. Saanka pay nga agproblema iti kinabartekna? Saan met unayen nga agin-inum, manang. Umaykan, baket. Manganen, nakaidasarakon. Ni Jefferson ti paraluto? Ay, wen, manang. Saanna a kayat nga aggunayak ditoy balay, ta amangan kano no mabannog pati ni baby. Ha? Ania aya ti ar-aramidem, baket? Ay, ne. Addaka met gayam, manang. Apay gusto? Nakaidasarakon. Umaykayo, ta mangantayon. Sika kadi ti nagluto iti daytoy, Jefferson? Wen, manang. Nalaingka gayam nga agluto. Isu ngarud a kasla mabainak nga agluto no maminsan, manang. Kababain met iti lutona. Tsamba laeng, manang. Wen gayam, manang. Pakpakumustaannaka ni Insan Luis. Umayto kano agpasiar no malpas ti misionda. Medio adayo ngamin ti nakaidestinuanna. Kasta kadi? Jefferson, talaga kadi a baro pay daydiay a kasinsinmo? Wen, manang, napili met iti babai daydiay. Awan pay nadamagko nga inaremna. Masdaawak, ta idi nakitanaka, ket kunana met ti nakursonadanaka. Ay na, amangan no kunkunana laeng daydiay. Ken maysa, Jefferson, saan a kayat ni Manang Marina ti lalaki nga agin-inom. Agpayso ngata ti ibagbaga ni Jefferson. Kinapudnona, isu a napanak idiay balayda, ta kayatko ti makangngeg iti damag maipapan ken ni Luis. Isu met la gayam a saanen a nagpakita kaniak, ta adda gayam misionda. Isu met la gayam a kunana nga agtalinaedak iti pusona. Agayatak kadin iti maysa met a bartak. Ngem, apay a kuna ni Luis a saanen unay nga agin-inom ni Jefferson? Di mabalin met ngata nga isardeng ni Luis ti aginom. Hi, Marina. Flowers for you. Luis? Oh, apay a nakigtotka? Kailiwnak kadi? Ti la ibagbagam. Imbag man ta nakasublika gayamen. Siempre, ah. Inkarik iti bagik nga uray ania ti mapaspasamak, sublianka a sublian. Ala, umunegka ngarud tapno saan a ditoy ti pagtungtonganta. Agyamanak. Agtugawka. Agyamanak manen. Ita, kumusta ti ibagbagak kenka? Ibagbagam nga? Tay ibagbagak, adamoka pay laeng a makita, ket agayatakon kenka. Sinublianka tapno maammoak ti sungbatmo iti ibagbagak kenka. Talaga nga alistoka met, ania? Mapmapanen ti tawen, Marina. Ibayagta kadi pay daytoy? Sayang ti panawen. Pues, kastoy met ti maibagak. Sungbatanka no maikarim la ketdi a saankan nga aginom. Narigat ti agkari. Gapu ta diak kayat a masakitanka no diakto matungpal ti karik. Saanak met a bartek. Aginumak sagpaminsan laeng. Ipalubosmo koma met dayta. Ala ngarud, bay-am ta panunotek pay. Saanmon a panunoten. Wen kunamon, ta agkasartan. Balasangko, ania ngamin ti pudno a marikriknam? Agayatak metten ken ni Luis, nanang. Ngem kasanon ti sinasaok a diak kayat ti makiasawa iti bartek? Ket saan met ngarud a bartek ni Luis. Kasano no kantiawandakto? Amangan no ibagada a kinnanko dagiti saok. Apay ngamin aya a ti ibaga ti tao ti pampanunotem? Apay, isuda aya ti makaparagsak kenka? Nanang. Ay, makikallaysaka ketdin tapno saanka nga agbakbaket a balasang. O ania, umannugotkan iti ibagbagak? Wenen. Kunakto pay ket a kursunadanak met. Pagkunam met iti dayta. Saan kadi? Ammom kadi nga idi damoka a makita, kursunadaka, ngem kasla adda butangko nga umasideg. Sinugsogannak laeng ti kabsatmo. Isu kano ti makaammo kaniak. Ania? Isu a nakunak iti nakemko. Kayat siguro met ti kabsatmo a makiasawakan. Ammom kadi a diak kayat ti bartek a lalaki? Ammok. Ngem ammok met iti bagik a saanak a bartek. Aginumak laeng sagpaminsan. Ti ammok ngamin, basta agin-inum ti maysa a lalaki, barteken. Saanka a madanagan. Ita ta immannugotka nga agkallaysatan, kissayak ti panagin-inumko iti arak. Ita, addan dua nga annakmi ken ni Luis, Mr. Lonely. Ket naragsakak iti panagdennami kas agassawa. Toy pagayammo, Marina. Agyamanak, pagayam Marina, iti daytoy a pakasaritaam. Saan met nga amin nga umin-inum iti arak ket dakes ti ibanagna. Saan met a maiparit ti uminum, no la ket ta saan a labsen. Tay kunada ngaruden, amin a nalabes ket dakes. Ngem ketdi, no maikkatmo ti panagin-inummo, mas nasaysayaat manen. Ket patiek a mas naragragsak pay ti pamiliam no maikkatmon dayta a bisiom. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Marina, manipud probinsia ti Cagayan. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo, ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.